Minister of Transport and Public Works, all the cabinet, deputy ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and Board Chairperson of National Oil Company of Malawi, and all the government officials here present. Mr. Guo Znan, Project Manager, China Airways 20, CR20, Bureau Group of Companies. Dr. Davis Langes, Chief Executive Officer, African Rail Corporation Limited. Honorable Peter Simbi, Regional Chair, South, Malawi Congress Party, and all regional members here present. In fact, I should have recognized members of the National Executive Committee who are here as well. Honorable Ramzan Juma, Member of Parliament for Sanje South constituency, and all the members of Parliament here present. Councillor Kasim Gwali, Council Chairperson of the Sanje District Council, and all the councillors here present. Paramount Chief Lundu, Traditional Authority in Damera, and all the traditional leaders here present. Abusa Winod Maposa, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amai Nyabambo, by June 27, Mchakaja 2020, Malawi Electoral Commission analengeza kuti ino Malawi mwandisankha kuti ndikutumikireni ngati president wanu. Paradutsa masiku 70 jokera tsiku limenelo ndapita ku nyumba ya malamulo kukauza aphungu anu masomphenya omwe ndili nawo pa ntchito yokoza zinthu zambiri zomwe ndazipeza zitawonongeka m'magawo osiyanasiyana mdziko muno. Oti pano mtati mupite ku nyumba ya malamulo kukafufuza m'mabuku awo meko mukapeza zomwe ndanena tsiku limenelo, ndipo mukaupeza uthengawo chifukwa mtati mkasuzumire pa tsamba 24 pamenepo mukapeza kuti ndalengeza kuti quote, my administration is bringing rail back, end of quote. Mtanena zimenezi ena analumbira kuti sizingatheka, akuti ngati zinawakanika mapresidenti ene ambuyomu Chakwera sangakwanitse chifukwa chomwe amadziwa Chakwera nkulalikira. Ndiye ine nangoti phe kudziwa kuti tsiku lidzafika lomwe anthu onse okunda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu adzachite manyazi. Ndikuvomereza kuti kukhala mbusa sukape ayi. Chimakhala chisomo cha Mulungu. Ndipo tsiku lomwe Amalawi munandisankha kuti ndikutumikireni ndadziwa kuti chisomo chomwe chidanthandiza kumanga machalichi maboma onse Malawi muno, masukulu osiyanasiyana, ma university, ngakhalenso nyumba za mphepo
chomwe chonso chomwe chidzandithandize kuti ndikwaniritse zomwe mapresidenti wena sanakwanitse. Ndiye lero nonse amene mmanyoza Mulungu ponena kuti m'busa wa tchalichi sangayendetse boma, mulape mumdziwe Yesu. Chifukwa inuyo ndi amene tikhoza kunena kuti kuyendetsa tchalichi simungakwanitse. Koma ineyo simunganinamizire kuti kuyendetsa boma sindimatha. Mulungu amene mumapeputsayo ndi amene ineyo nimamdalira. Chifukwa vuto lopeputsa munthu oyendera chisomo loti olo ndikamanena zinthu wena sazilabadira. Olo tsiku lomwe ndanena kuti tidzutsa njanji m'dziko muno, wena sanamve n'komwe kuti ndalengeza kuti ikamafika 2025 ndikhala nditadzutsa njanji zomwe maboma m'mbuyomu adapha mopanda chisomo. Koma ine nkanena kuti ndipanga chinthu olo ena asalabadire, ine ndimangoyamba kugwira ntchitoyo mwakachetechete kuti ndikwanitse utumiki wanga kwa amalawi omwe adanilemba ntchitoyo. Ndipo nkamagwira ntchito mwakachetechete ndikudziwa kuti ena opanda chilungamo amapezerapo mtaji oyamba kundipitsira mbiri kuti palibe chomwe ndikupanga. Koma ndimangoti du kudziwa kuti ntchitoyo ndimayendera chisomo osati nkhondo. Chifukwa ndimadziwa kuti tsiku loonetsera ntchito yanga ndikamaliza lidzafika, ndipo Satana yemwe wakhalako ndinamizira zinthu adzachita manyazi. Ndiye pa 23 Julayi chaka chino sitima yoyenda pa njanji inabweretsa mafuta kuchokera ku Nakala kudzafika ku Lilongwe, zomwe anthu m'dziko muno sadazionepo patatha zaka 21. Izi zikutanthauza kuti amalawi a zaka 21 kutsika m'musi omwenso akhale akuvota chaka chamawachi ndi amalawi oti sitima yobweretsa mafuta ku Lilongwe anali asanayione chibadwire. Ayiona koyamba mu Julayi, chifukwa zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndiye leronso kuno kumalaka kunsanje ndabwera kudzachingamira sitima yomwe ndiyoyamba kubweretsa mafuta pa njanja iyo muyionapo, zomwe sizinachitikepo kuyambira chaka cha 1983. Izi zikutanthauza kuti amalawi a zaka 41 kutsika m'musimu sanayionepo sitima yobweretsa mafuta kumalaka chibadwire. Koyamba ni lero, chifukwa zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndiye lero ndimati ndikutsimikizireni amalawi kuti ine maso anga sakucheuka kumanzere kapena kumanja. Ine maso anga ali pa zosowa zanu kuti ndikutumikireni. Maso anga ali pa inu kuti ndikukozereni zomwe ena anakuonongerani. Tera agogo akamadandaula pano monga muja adandaulira agogo andamere kuti kuno njala yavuta. Cholinga changa nchakuti
tipeze thandizo kuti anthu kuno athandizike. Dzanali nkhani imeneyi tayamba kutchulidwa, ndinanena kuti Admark ayambe kubweretsa chimanga kuno. Dzana lomwelo mogwirizana ndi anduna za ulimi nasayinira chikalata chakuti ngakhale mitengo imene anduna amalengeza ku parliament ivomerezeke, koma isakhale mitengo monga anthu alugulitsira chimanga, koma boma lipereke mbali ina ya mitengo imeneyo kuti chimangacho chizigulitsidwa mochipirapo. Chimene ndingapemphe ine nchakuti, chifukwa dzulo nali uko kwa Mkumanisa, kumeneko anduna ona za madzi ndi ukhondo amenenso onani uzolowera wiwala tere kuti wamkadapatsa ulemu waukulu chifukwa na vice president wachiwiri wa Malawi Congress Party, Honorable Abida Siddiqui. Dzulo andunawa anadandaula chifukwa kumene ndinapitako ku constituency kwawo akuti koma china kalembera ndi ndondomeko amati UBR nthawi zambiri wanthu ayigwiritsa ntchito molakwika, kumangopereka chimanga kumabanja oti ali kale chimanga ali nacho, kumasiya anthu osauka amene akusowekera kuti athandizike pa nthawi imeneyo. Chinthu ichi chachuluka kuno ku Malawi kawirikawiri. Anthu amene akuphangira zinthu ndi anthu amene ali nkuthekera kale, ndi cholinga kuti zawo ziziyendabe. Tere chimanga tiunena kuti chipezeke m'Admark, sitikufuna anthu achuma azikagula ncholinga choti akagulitse modula pa msika. Ayi, tiye tikondane Amalawi, tiye titumikirane moona mtima, chifukwa ine maso anga ali pa kutumikirani kuti zimene sizili bwino zikonzeke. Maso anga ali pa ululu wanu kuti ndikupezereni mayankho. Ine maso anga ali pa chitukuko kapena zitukuko ndi ntchito zokutumikirani. Chifukwa chake tikamaona zitukuko zotere, zolimba, zokhalitsa, ngakhale zachedwa monga mwaoneramu, koma anduna Jacob Hara azinena manambala amabiriji, manambala amakaveti, zonse zija zoti zina zili pafupi kutha tsopano. Ntchitoyo si ntchito yongochita mwachibwanabwana, ndiye kuti zonongeka malo mweri. Izi tuchitazi nzakuti zikhalitse kuti wana wathu na adzukulu wathu azigwiritse ntchito zinthuzi osati ife tokha amene tilipo lero. Chifukwa chake pulani yomati ukakhala mtsogoleri kampeni kuyendere ungochita zinthu zokondweretsa wanthu mwamsangamsanga mawa azilirabe, sizabwino. Ayi,
tiye tikoze dzikoli kuti likhale dziko limene chitukuko chake chikhala ndi maziko olimba kunka mtsogolomo. Ndiye ena akamalubwalubwa za ndale osachedwa nawa, musachedwe nawa. Chifukwa ine ndale zanga ndi ntchito zokutumikirani, ndipo zoona zakenza kuti ntchito zokutumikiranizo zikutheka. Ndipo ntchito zonse zinati chifukwa zina zili mkati mogwiridwa madera wonse a dziko lino, pamene zina zikubwera mtsogolomo. Popeza ulendowu mpaka natu 2030 kuti zonse dalonjeza zija kulonjeza Amalawi tikwaniritse. Koma china nchina munthu wokhala ndi mtima ngati wa President Dr. Nyusi, anthu otera azichuluka. Chifukwa ubale wathu ndi dziko la Mozambique pano pani khetekhete. Chifukwa chake ngati wena ndi wena, chifukwa alipo anthu wena woti basi kubadwa kwawo kumasiyana ndi anzawo, akhoza kupezeka kwathu kuno, akhoza kupezekanso ku Mozambique, wosowa khalidwe. Tisaweruze dziko la Mozambique chifukwa cha anthu osowa khalidwe ayi. Koma tiyeni tione kuti amenewa ndi abale wathu, ndi anzathu wotithandiza pa ntchito ya chitukuko kuno kwathu, kuti zathu zitiyendere kusiyana ndi mmene zakhaliramo. Tere sizikadatheka kuti izi zichitike popanda kukonza ubale umenewu kuti tikhale anthu odalirana. Ndiye ndili kupempha nonse kuti tiyeni tisunge mtima wotere wokhala bwino ndi anzathu, angakhale m'mudzi mwathu, wokhala bwino ndi aneba nyumba iyo. Izi zakuti munthu akakalamba ndi mfiti zithe. Tilemekeze makolo athu. Izi zakuti munthu akaba mbuzi koma kupha, kuba mbuzi chilango chake sikuphedwa iyayi. Zimenezo za mob justice zilekeke. Izi zakuti ngati wina sindimuona bwino ndimuyipitsire mbiri kuti zanga ziyende, inu simungatalike pomakhazika zanu pasi ayi. Pafunika tonse tikondane wina ni mzake, titumikirane wina ni mzake. Dziko likhoza kuyenda mwamsanga pa chitukuko ngati izi titagwirizana. Wena akaona zikutheka amapita dala patsogolo nkukayika zitsa ndi miyala kuti ulendowo uziyenda pang'ono-pang'ono. Tisatero ngakhale ife amene tigwira ntchito mboma, tisatero ngakhale ife amene tigwira ntchito mabungwe osiyanasiyana. Tiye tiyike Malawi patsogolo kuti zinthu zathu ziyende mwamsanga. Masomphenya wathu pakuti tikhale dziko lodzidalira ndi lotukuka atheke, komanso dziko limene njala ikhale mbiri yakale. Chifukwa chake kuno tayamba maprojekti osiyanasiyana. Tera MP nakumvani maprojekti amene tikudzutsawa ndi ena amene tikubweretsa atsopano athandizire Malawi yonse kuti ife tikhoza kukhala dziko lodzidyetsa nkumadyetsanso mayiko wena, dziko lotukuka lokhala ndi mafactory wodzipangira zinthu kwathu kuno, dziko limene ngakhale moyo wa munthu ukhoza kukhala womverera chifukwa tikubweretsa mafuta panjanji. Kubweretsa mafuta panjanje kamodzi kapena kawiri sizokwanira, mpofunika tichulukitse kuti tsopano tikachulukitsa zimenezi mitengo ija itsikadi. Ndiye tisayikeponso zinthu zina zoti izi ziletsetseke
chifukwa choti tifuna kuti wina azingopindulabe tonsefe tikuzunzika yayi. Tiyeni tionetsetse kuti ntchito zachitukuko ngati izi tizigwirizana. Ambuye akudalitseni nonse.